Ia, e ofo alofa ma faafeiloai atu le paia o le tatou sauniga i lenei taeao i le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Ia, e faafeiloai atu ai ana auauna i le tama malolo manumalo ia Pasa Faasili, ia ma le faletua malolo manumalo ia Faaiuga. Malo le lagi e mama, malo le soifua manuia. Faafetai i le Atua i Lana pule faasoifua lea ua taitai filemu mai lo outou soifua i lenei taeao fou. Ia, e viia foi le Atua ona o le mana o Lana faamalologa i le soifua o Lana auauna, pei ona tatou le mafuta i na aso Sa e lua ua tuanai atu, ia ona o tiga o le tino sa faataotolia ai. Ia, faafetai i le mana faamalolo o le tatou Alii o Iesu Keriso, ala mai i aao o alii fomai, ia pei ona faatinoina ai nisi o taotoga. I le gata i lea, ia lea ua vaai e sulu i le tino i lenei taeao, ia le agalelei ma le pai mai o le faamalologa o le tatou Alii o Iesu. Ia malo le onosai, malo le tauatai, aemaise patipati mo auauna a le Atua i lenei taeao. Malo, praise the Lord. Viia le Atua. Faapea foi ona faafeiloai atu i tatou tina matua ia Ina i lenei taeao. Malo Ina le lagi e mama, malulu le tou atunuu. Ia faafetai o lo o agalelei le Atua o lo o aumai pea ona aao e maua ai e tatou le mafanafana. Faapea ona faafeiloai atu susuga i le alii faifeau ia Filimoni ma le faletua ia Jess. Malo le lagi e mama ma patipati. Ia faapea foi faafeiloai atu ia Peti ma le fanau, malo le soifua manuia. Ia faapea foi le faafeiloai atu ia Mam, ia malo le lagi e mama, soifua manuia. Ia le fanau uma i lenei taeao, nai tatou grandchildren, ia viia le Alii, praise the Lord. Ia o nei lava mea uma tatou te faafetai ai le alofa ma le agalelei o le Atua, ia ona o mea uma ua saunia i lo outou soifua ma le tatou ola. Amen. Haleluia. Ia, e a mai lau malaga i lenei vaiaso? Manuia mea uma i le alofa o le Atua. Praise the Lord. Shout out to the Home for the Souls Ministries, for the youth, mai sa patipati la po mo i latou. Alo atu le latou talaiga i Blacktown. Yeah, shout out to you guys for the hard work that you're doing, winning souls for the kingdom of God. Amen. And that's your mission. Finagalo foi na o le Atua mo oe ma au i o tatou atu ma talai atu a nuu ma lava fai ma soo i latou uma lava o lo latou fia talia Iesu Keriso, latou uma o lo o leiloa a fai nuu ma lava ma soo, baptiso atu i le suafa o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amen. Malo le galulue, malo le tou galuega. Ia, aua tou te faavaivai. Le amataga lena o le tou misiona. Ia, aua le toe moku. Aleluia. Praise the Lord. Ia, viia le Atua. Ia, e faafetai foi mo talosaga i lena vaiaso pei ona tatou le mafuta ai foi i lena vaiaso ona o nisi o fuafuaga ma faamoemoega pei ona i ai i Melepone, i Brisbane rather. Ia, malo faafetai tele i le tapuaiga, ia, nai o tatou matua malolo manumalo, le tina matua ia Ina, ia faapea foi le Ekalesia. Ia, malo faafetai mo le tau asiasi atu, ia, ma le vavalaau atu e asiasi atu po o a mai maua e faafetai e le gata i lea o tou talosaga ma la outou tapuaiga, ia o lo o manuia ai, taunuu malaga atu ma toe foi mai ma le manuia, faataunuuina foi nisi o fuafuaga na i ai i le matagofie o le alofa o le Atua. Ia, viia ai lo tatou Tapaau i le lagi i mea sili ua saunia i le soifua, ia, o aosinosino o si o tatou atunuu ma le si o tatou nei aiga lotu, si o tatou aiga lotu, ia faapea foi ana auauna na matou mafuta foi le viiga i le Atua. Pe mafai ona ki mai se moli e faamolemole, Pastor. Haleluia. Le Atua, o le a matou sauni e faalogologo i lou fetalai mai e ala i lau Afioga Paia. Ia o lenei lava aso o se aso pito sili lava ona taua i le soifua o lau fanau, lau Ekalesia, e pele lava ia te oe. Ieova, o matou tatala ai lau Tusi Paia, ia fesoasoani mai lou Agaga e faamalamalama mo i matou. Nei sauniga o sauniga ua uma ona faataunuuina, ia matou talitonu o lo matou taimi lenei, toe faamausaliina ai le Atua lou finagalo mo i matou, ia o matou maua le Agaga Paia lea o lo matou lava lea fesoasoani sili. Ua i ai mea e mafai ona o matou faia i lo matou poto, e i ai foi mea e mafai ona o matou faia i lo matou malamalama ma lo matou malosi. A o mea lava e tau i lau Afioga le Atua, tau lava i lou malo, e le mafai seivagana le mana o lou Agaga Paia. Mea le fesoasoani mai le Atua ia te i matou i lenei taeao, ia o matou maua le Agaga Paia lea mai au Afioga o le a matou faalogologo i ai, fetalai ae faalogologo lau fanau. A uma lenei sauniga o le viiga e foi ia te oe, i le suafa o Iesu ua tatalo atu ai, alalaga le fanau a le Atua. Amen. Faafetai mo le auauna a le Atua ia Pasa Faasili ma Laumata. Ua mafai ai ona ou le toe tuu faapea i lalo lou ulu e tilotilo i le Tusi Paia. Faafetai, viia le Atua. Yeah. Amen. Fai mai le ulutala o le tatou lauga i le taeao lenei, o le aso Pentekoso. Faa-Peretania, the day of Pentecost. Ia, o le aso Pentekoso masalo ua lausilafia uma i tatou. Ia, e faapea foi lau kerisiano, ia, o le aso Pentekoso se tasi na o festival e fai i totonu o Isaraelu. Ia, e faapena foi ona pau tonu lava i le aso lea, o le aso na liligi ifo ai le Agaga Paia o le Atua, ia i luga o lana Ekalesia. Ina ua uma le 40 aso pei ona faitauina, ina ua siitia ae Iesu Keriso i le lagi, ia na faapena ona faaavanoaina isi aso 10, atoa i ai le 50 aso, ia ona liligi ifo lea e le Atua lona Agaga Paia i le Ekalesia. O lo o faapaia, o lo o faia penei ia lena sauniga i totonu o Isaraelu, ia faapea foi i totonu o lana Ekalesia i le lalolagi atoa. O le aso Pentekoso. Amen. The day of Pentecost. Ia, sue lalo Tusi Paia i le Galuega lona mataupu muamua, fuaiupu e 4 i le 8. Galuega lona mataupu muamua, fuaiupu e 4 seia fagata mai le fuaiupu e 8. Praise the Lord. Ia, afai la ua maua, ia o le a tatou faitau faatasi ai. Galuega muamua, ia po o le galuega a le au aposetolo, ia e mafai foi ona taua le tusi lea o le galuega a le Agaga Paia. Faitau faatasi, faitau, sa faapotopoto foi o i latou ma ia, ona fetalai atu lea o ia ia te i latou, ia le tuua Ierusalema, a ia faatali le mea na folafolaina e le Tama, ua outou faalogo ai ia te au. Ua na papatisoina lava Ioane i le vai, a o outou e papatisoina outou i le Agaga Paia e le tele ni aso e va ai. Ua potopoto i latou, ona latou fesili lea ia te ia, faapefea mai, le Alii e, o ona po nei ea e te toe fuata'i ai le Malo o Isaraelu? Fetalai atu o ia ia te i latou, e le tusa ona outou iloa ona po ma ona tausaga ua tuu e le Tama i lana lava pule. Ae maua e outou le mana pe a afio ifo le Agaga Paia i luga ia te outou. E fai foi outou ma molimau ia te au, ma Iutaia, ma Samaria, e oo lava i le tuluiga o le lalolagi. Amen. Sue lea o lau tusi i le galuega o lona mataupu e 2, le fuaiupu muamua seia fagata mai le fuaiupu 13. Tatou faitau faatasi ai, faitau. Ua oo foi le aso Pentekoso, sa i ai i latou uma lava i le mea tasi ma le loto gatasi. Na faafuasei mai lea o le taalili mai le lagi, peiseai o le matagi na agi tele mai. Ua tumu uma ai le fale sa latou nonofo ai. Ua iloa foi e i latou tou uma i le Agaga Paia, ua afua ai ona tautala i gagana eseese, pei ona foaina mai e le Agaga o le Agaga ia te i latou. Sa nonofo i Ierusalema tagata Iutaia e ua matatau i le Atua, mai nuu uma lava o le lalolagi. Ua lagona foi lenei taalili, ona faapotopoto mai ai lea o le moto tagata, fememea'i, ina ua taitasi ma faalogo atu ia te i latou ua tautala mai i lana lava gagana. Ua of, ma ua latou ofo ai, ua fetautatala'i, faauta lea o Kalileia ea i latou uma o e tautala mai nei. Faapea na tatou tautasi ma faalogo atu i lana lava gagana na tupu mai ia. O Patia ma Metai ma Elama ma i latou o nonofo i Mesopotamia, ma Iutaia ma Kapatokia, o i Pono ma Asia, o i Ferukia ma Pafulia, o i Aikupito ma nuu o Lipua ma tuaoi o Kurene, o e ua aumai foi mai Roma, o Iutaia ma e ua lotu mai, o Kereta ma Arapi, ua latou faalogo atu ia te i latou o tautala mai ia latou lava gagana vavega o le Atua, ua segia o latou mauli uma, ua fememea'i i latou, tautatala'i, se a le uiga o lenei mea? Peitai o isi ua tauemu i latou ua faapea ane, ua ona nei tagata i le uaina suamalie. Aleluia. Aleluia. Praise the Lord. O le amataga lea o le misiona a le Ekalesia. O le amataga o le misiona a le Ekalesia, the beginning of the church mission. Amen. Lea ua tatou i ai tonu lava i le aso lea o lo o talanoa mai ai le Afioga a le Atua, pei ona tatou faitauina le galuega lea lau aposetolo i le mataupu e 2 se fagata mai le fuaiupu 13. Na ona ou auiliili ma faamatalatala laitiiti atu ia te oe lona taua o lenei aso, ona o se aso sa faatalitali ai le Ekalesia pei ona folafola mai o le tatou Alii o Iesu Keriso i le mataupu lena 14 o le Tusi o Ioane, o lona fuaiupu e 16 ma le 17. O lona foi finagalo lena ma le mea ua uma ona faailoa ia te ia lona Tama. E oo i le taimi e afio ae o ia i le lagi, ae auina ifo le fesoasoani sili. Le aso la lea, le aso lea ua tatou i ai, taimi tonu lea ua tatou i ai. Fai mai lea o le fuaiupu muamua, le mataupu muamua lona fuaiupu e 8. Fai mai le fuaiupu e 8, e faapea foi ona tatou taitasi ma faalogo atu i lana lava gagana na tupu mai ia. Amen. What is this? Hallelujah. The beginning of the church mission. Fai mai o le Hallelujah. Le fuaiupu e 8, ae maua e outou le mana pe a afio ifo le Agaga Paia i luga ia te outou, e fai foi outou ma molimau ia te au i Ierusalema, ma Iutaia uma lava, ma Samaria, e oo lava i le tuluiga o le lalolagi. Lea ua faataunuuina le folafolaga na folafola mai e Iesu mo oe ma i tatou uma i le Ekalesia. Finagalo foi lea o le Atua ina ua e le na te le tuua i tatou o e matuoti. Amen. Na te le tuua i tatou, lea ua uma ona fai le galuega na finagalo i ai le Atua i lona alo Iesu Keriso na afio mai ai i le lalolagi. Ua uma lana lana misiona, ua uma ona faataunuuina pei ona folafolaina ma talanoa ma savavali ma ona ausoo i tausaga e 3 i lana misiona. A lea ua tuu mai ia te i tatou, fai mai lana fetalaiga, ae maua e oe, maua e au, maua e tatou le mana. Haleluia! O le supanatura lea o le a aumai ia te oe. O le supanatura lea o le mana lea o le a aumai ia te oe ma i tatou uma, e mafai ai ona tatou faia le tatou misiona lea ua aumai, tatou te galulue ai ina ia manumalo soo mo le Malo o le Atua. Amene. Praise the Lord. Na toe faamanatu mai e le Alii o Iesu Keriso ina ua afio ifo ina ua manumalo nai le tuugamau ma le oti. Amen. Fai mai ina ua toe soifua mai le Alii o Iesu, na faapena ona mafuta ai ma ona ausoo i aso e 40. Aleluia. O nā aso e 40 na toe faamanatu ai e Iesu i ona ausoo ma talanoa i ai mea o le Malo o le Atua. Amene. Aisea? E tatau ona o tatou saili muamua le Malo o le Atua. Amene. Aua tatou te sailia nisi mea muamua, e tatau ona tatou faia isi mea, a o le mea muamua ia te oe ma i tatou uma, o mea o le Malo o le Atua. O a mea o le Malo o le Atua? Faafetai i le misiona a le fanau i lena foi vaiaso ua tuanai atu. Faafetai i la outou galuega ma le misiona, o le finagalo lena o le Atua, finagalo foi lena o le tatou Alii o Iesu Keriso. Amene. Faapefea ona outou faia? Church, e le mafai ona tatou faia seiavagana ua maua e oe, ua maua e au, ua maua i tatou le a? Le mana lea mai le lagi, le mana lea o le Agaga Paia pei ona fai mai ai, o le amataga lea o lau misiona. Praise the Lord. E le mafai ona e faia. E i ai mea mafai ona e faia i lou poto, e i ai mea mafai ona e faia i lou malosi, e i ai foi mea mafai ona faia i lou malamalama, ma mea na ua aoaoina ai oe. Haleluia. Haleluia. A i ai mea taua e le mafai ona e faia seiavagana ua e maua le mana lea. Praise the Lord. Le mana la le mafai ai ona e tau atu le feau, na mafai ai ona le matua leai se pa ia te oe e te tau atua le feau ma mea o le Malo o le Atua. Amene. Le mana le mafai ai ona e tautala ua aveesea ai lou fefe. Le mana le mafai ai ona faatoilalo ou manatu le aoga ma ou manatu tuai. A o le mana le mafai ona tautala atu ma faailoa atu i le isi tagata mea o le Malo o le Atua. Amene. Aleluia. E le mafai e se tagata i lona malosi. E le mafai ona e evaevae ma e taaloalo i le vaiaso ma e alu e te galue ma e alu e te faalogologo i isi tagata ma e alu e te faalogologo i le leitio ma e alu e te taalo ma e makamaka i le TV. Amene. Ona e nofo ai i luga fai mai le alu e fai se talaiga, pe te ofo nofo ai i luga pe te alu e fai se misiona. Aleluia. Se i vagana le mana lea. Praise the Lord. Se i vagana le mana lea o le Agaga Paia. Amene. Fai mai, ae maua e outou le mana, pe a afio ifo le Agaga Paia i luga ia te outou, e fai foi outou ma molimau ia te au i Ierusalema, ma Iutaia ma lava ma Samaria. Lona uiga, o le mana lea e mafai ai ona fai oe ma molimau ola o le talalelei. Fai oe ma molimau ia Iesu Keriso ma lona finagalo. Haleluia! E le mafai ona e molimau atu le feau, e le mafai ona e molimaio atu le talalelei o le Malo o le Atua, pe afai e te le maua le mana lea. Praise the Lord. Amene. Faafetai i le Atua. Faafetai i lo tatou Alii o Iesu Keriso. Fai mai, e afio ae o ia i le lagi, ae auina ifo le fesoasoani. A silasila i ai i le mataupu lena e 14, fai mai, na e vaai lea i le upu lena fesoasoani, ona e faa-capital letter le fesoasoani. Le fa e amata ai le fesoasoani, o lona capital letter, lona uiga, e malosi tele la le mea lea. E malosi tele la le mana lea. O le a? O le Agaga Paia lea o le Atua. Amene. Haleluia. O le fesili mo oe i le taeao lenei. O le a le ituaiga malosi lena e te faatino ai ou tiute i totonu o le galuega a le Atua? O le a le ituaiga mana o lo o e faaaogaina? Haleluia. E faapefea ona e maua le mana lea? Haleluia. E maua ina ua ta saili o tatou livae ma le tatalo. E maua ina ua e faitau i le Afioga a le Atua ma e talanoa i le Atua i Lana upu. Amene. E le mafai ona ta momoe momoe lava ka kuku i luga ka o e fai se galuega. E le mafai foi ona ou tulai atu i luma nei i le pulelaa ia te outou pe afai ou te le saili ina ia aumai e le Atua Lona Agaga ma le mana lea ou te faia ai Lana galuega. Amene. E le mafai lava ona tulai se faifeau i luga e aunoa ma le saili i le Atua. Praise the Lord. Amene. E faapena foi oe, leaga o taua, ua aumai lava taua le misiona lea e fai ai taua mo molimau ia Iesu Keriso. Pei ona fetalai mai ana afioga i le mataupu le 8 o le mataupu, o le faipule 8 o le mataupu muamua. Amene. Taua le galuega. E faigofie foi le galuega pe a maua e oe ma au le mana lea. Praise the Lord. Mai le manatu muamua, o le liligi ifo e le Atua o Lona Agaga Paia i le Ekalesia, the outpouring of the Holy Spirit in the church. Galuega 2, muamua le fuaiupu 4. Galuega 2, fuaiupu muamua, fuaiupu 4. Ua oo atu foi i le aso Pentekoso, sa i ai latou uma lava i mea e tasi ma le loto gatasi, ona faafuasei mai loa le taalili mai le lagi, peiseai o le matagi ua agi tele mai, ua tumu uma ai foi le fale sa latou nonofo nofo ai. Ua iloa foi latou o laulaufaiva peiseai o le afi ua vaevaeina ua nonofo i o latou luga taitoatasi. Ua faatumuina foi latou uma i le Agaga Paia. Ua afua ai ona tautala i gagana eseese, pei ona foaiina mai e le Agaga o le gagana ia te i latou. Amene. Aleluia. Le aso lenei, o le aso lea o le liligi ifo e le Atua o Lona Agaga Paia i le Ekalesia. Ae na mafai ona maua i latou lena aso, toa 120 i latou na o latou maua le Agaga Paia. I le talafaasolopito o le Ekalesia ma tusitusiga a le au Suetusi Paia. Fai mai e toatele i latou na faatalitali pe toa 500 i latou. Amene. Le i mafai e lena 500 ona faatalitali atoatoa, i ai taimi na faatali faatali, na faapena ona faamamulu, faatali faatali, faapena ona fiugofie. O lona uiga e toa 380 ua o ese, 120 e na totoe. O i latou lena ua gatasitasi o latou loto. O i latou lena ua manatu e tasi i latou. O i latou lena o lo o faatalitali ma tuu atu o latou loto i le lagi i le Atua. Amene. Praise the Lord. Te iloa oe le Ekalesia, so o se taimi lava e te mafuta ai i le Atua, taimi foi e te sau ai te tapuai i le Atua, o le taimi taua lena ia te oe. Aleluia. E le mafai ona afio ifo le Agaga Paia i luga o lana Ekalesia ma le tapuaiga pe a le tasi le loto o lana fanau. Amene. Manaia o mea matou te o i ai i le matou tama faale, tatou tama faaleagaga i Malaysia, ia Dr. Jonathan David. A talanoa le toeaina ma lana fanau e taua le ITIP, o le Intensive Training for Pastors Only. Ma a tou te iloa outou, e tu le toeaina i luga na te lagona. O lo o i ai le tagata o lo o faapena ona lualuagia atoa ai le tapuaiga. E le mafai ona amata se session po o se talanoaga po o se Bible study seia vagana ua tutusa uma loto tagata. Aleluia. Masalo pe itula pe 2 itula, tutū i luga, nofo i lalo, tutū i luga, nonofo i lalo, tutū i luga, nonofo i lalo, tutū i luga, nonofo i lalo, e tatalo, e tatalo, e tatalo, e tatalo, ina ia faasaoloto tagata. Aua o uiga na o le alii o le lalolagi, e sau e faavaivai, e sau e faalavelave mai taimi e avatu ai le upu a le Atua. Amene. O le mea foi lena e taua ia te oe ma taua ia te i tatou uma, le taimi o tatou tapuaiga. Amene. Aua ne i i ai se mea e faalavelave. Haleluia. E oo foi nei tatou fanau i le fetamoeai solo, tuusao lava lou loto i le Atua, ae tautuana ma outou tinā nai a tatou fanau i taimi ia tatou te amata ai le tatou lotu. Amen. E le o le tamaitiiti lava ia o lona ia lava uiga lea o le fetamoeai solo, ia a o le galuega i tatou, ia, aemaise foi o tagata tatou tagata matutua e faafilemu lelei nai a tatou fanau. E taua le taimi o le afio ifo o le Agaga Paia ma le tuu atu o lou loto i le taimi lea i le Atua ina ia maua sau lua mafutaga. Koneti faatasi ai loto o le fanau, loto o le fanau a le Atua, ma i tatou uma lava e avatu le tapuaiga. Amene. Taua ia le Ekalesia, o le taua ia te oe, le taua ia te tatou uma. Pei lava ona i ai i le aso lea pei ona ou fai atu, na o le 120 tagata na latou maua. Amene. Lona uiga na tatalo, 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 tatalo. Aleluia. Na aveesea uma lava i latou uma, na aveesea atu le isi, mulimuli atu le isi, alu atu ai le isi, alu atu ai le isi. Toa 110 i latou na latou maua. Amene. A o fea na afio ifo ai le Agaga Paia? O le a le mea na muamua afio ifo i ai le Agaga Paia? E le i afio mai le Agaga Paia i le aso Pentekoso ona sau sao lea o le Agaga Paia i luga o le Ekalesia. E le i liligi ifo le Agaga Paia ma afio ifo le Agaga Paia i luga o le Ekalesia. Amene. O le a le mea na sau muamua i ai le Agaga Paia? Haleluia! Faafofoga le Afioga a le Atua, fai mai na afio ifo le Agaga Paia i totonu o le fale sa o latou nonofo ai. Le taua lea o le siosiomaga ina ia mama. The atmosphere has to be clear first. Amen. Faafofoga foi le ia le fuaiupu lena, le fai muamua, ua o atu foi latou i le aso Pentekoso, ua i ai latou uma lava i le mea tasi ma le loto gatasi. Ona faafuasei mai lea o le taalili mai le lagi, peiseai o le matagi ua agi tele mai. Fai mai lea o le fuaiupu lava lena e 2, ua tumu uma ai le fale sa o latou nonofo ai. Ua matau mai, na faatumu muamua e le Agaga Paia totonu o le fale. Aleluia! Praise the Lord! Lona uiga e taua le mama o le siosiomaga. E taua le mama o totonu o le mea o lo o mafuta ai le fanau a le Atua. E tatau ona mafuta le loto gatasi, fesootai faatasi o loto tasi, ona afio ifo lea o le Agaga Paia ma faatumu le fale lea e nonofo ai. Taua la le siosiomaga. Amene. Fai mai lea o le fuaiupu e 3, ua iloa foi e i latou o laulaufaiva peiseai o le afi, ua vavaezeina, ua vaevaeina, ua nonofo i latou, ua nofo i o latou luga taitoatasi. Ua faatutumuina foi i latou uma i le Agaga Paia, ua afua ai ona tautala i gagana eseese, pei ona foaina mai e le Agaga o le gagana ia te i latou. Ese le taua, te iloga, you can feel it. E te lagona. Ese le manaia o le tautala i le gagana eseese. Amene. Au te faamalosi ia te oe le Ekalesia, tautala i le gagana eseese. Amene. Pray in the language of the Spirit. Aleluia. E fiu lava le tiapolo e tau suesue mai sou avanoa, ae leai o la e roro po sika rara ma sere le mesida rara basara. Sia ma koro ro bo site le le mesi karara ma taralala. E te tautala i le gagana eseese, le gagana a le Agaga Paia. E le mafai e le alii o le lalolagi ona sau e faalavelave i lou mafaufau. Lea fai atu oe, e te iloa oe, o le malosi o lau tautala i le gagana eseese, e te lagona i ou tino. Ke lagona i lou loto, le afio ifo ma le pai mai o le mafanafana o le Agaga Paia o le Atua. O le a le mafai ona taofi oe. Aleluia. Praise the Lord. Aleluia. O lona uiga o le mea lenei e tagata ina ua faatumuina i latou e le Agaga Paia, ina ua afio ifo le Agaga Paia i luga ia te latou, ona tautala mai lea i lana lava gagana. Aleluia. O le gagana lena. O le gagana a le Agaga Paia. O le meaalofa a le Agaga Paia. Lea sau le tiapolo e taumafai e aveese ma oe. Praise the Lord. Amen. Praise God. O le liligi ifo e le Atua o Lona Agaga Paia i le Ekalesia, the outpouring of the Holy Spirit in the church. Fai mai, e taua le aso lenei ia te oe ma au le Ekalesia. E taua i se a? E le mafai ona ta faia le galuega. O lona finagalo foi lea ua auinini foi le fesoasoani sili mo oe ma au ma i tatou uma. Tatou te faaauina ai le galuega ma le misiona ua aumai mo oe ma au ma i tatou uma. Praise the Lord. Viia le Alii. Mai le manatu e lua, ua tatou i ai nei i aso mulimuli o aso e gata ai. We are in the last days of the last days. Amen. A o le taua lea o lona mana. Taua lea o lona mana e fesootai ai oe ma le Atua, e fesootai ai oe i le isi tagata. Te maua ai le malosi e faatino ai le galuega ua valaauina ai tatou, ina ia mafai ona tatou tutumau pea pei ona tatou i ai i aso faigata. Ua tatou i ai i toe aso, e taua o toe aso o aso e gata ai. The last days of the last days. Amene. Lea ua tatou i ai i totonu o toe aso. Lea ua ia te i tatou aso mulimuli nei. Amene. A o lea ua tatou folau i mea tau o toe aso o toe aso. The last days of the last days. Lona uiga e taua ia te oe, e taua ia te i tatou, ona tumau pea le Agaga Paia o le Atua i totonu ia te oe ma i tatou uma. Hallelujah. Praise the Lord. O le a foi le tauloto e tatou le Roma e 8:14, tatou, le tatou vasega, ia, ia, la, le manaia le tatou amata faatasi, amata faatasi. Roma e 8:14. Praise the Lord. Pei o ina le tau faaletonu mai inga e fai o le faai le vaiaso lea. Auā o i latou uma ua taitaiina le agaga o le Atua, taua i latou o atalii o le Atua. O lona uiga a faatumuina oe i le Agaga Paia, taitaiina oe i le Agaga Paia lea o le Atua, o oe o le atalii moni o le Atua. Amene. Ona mafai ai lea ona e faia le galuega lea ma le misiona lea ua aumai. Na afio ifo ai le Agaga Paia e faamautuina oe ma faaaupegaina ai oe ma au ma i tatou uma mo le galuega molimau o le talaina mo Iesu Keriso. Amene. O lona uiga e le o tagata faiaina i tatou. Afai na manumalo ai Keriso i le galuega na ia faataunuuina ma uma lana misiona, afio ai ia i le lagi, na fai mai lea o agelu, outou Kalilaia, o le a le mea tou te tepa ae ai i le lagi? O Iesu lena ua siitia ae, e faapena lona siitia ae, e faapena foi lona toe afio mai. O oe la o le tagata ma au o atalii o le Atua, e faapena le ta vaai i lo ta Alii Faaola o Iesu, e faapena foi ona e maua ma e silasila i ai i le taimi e toe afio mai ai. Amene. O le vaaiga na e silasila ai i au galuega uma o lo o faia, e faapena ona e iloa atu lou Alii o Iesu i le taimi e afio mai ai. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Fai mai la, ua tatou i ai nei aso mulimuli, o aso e gata ai. We are in the last days of the last days. Galuega e 27, 18. Mai loa le Afioga a le Atua, 17 ma 18, o ona aso e gata ai, o lo o faapea mai le Atua, e iu ina ou liligi ifo ai lou agaga i luga o tagata uma lava, ona perofeta mai lea o outou atalii ma outou afafine, e iloa faaaliga e outou taulelea, e faimiti foi outou toeaiina. O ia foi aso ou te liligi ifo ai lou agaga i luga o au auauna tane ma au auauna fafine, latou te perofeta mai ai. Amene. Ekalesia, afai o le molimau lea na molimau ai le perofeta o Ielu, Ioelu. Amene. Afai na fai le feagaiga tuai, o lona uiga, e faamaoni lava upu o le Afioga a le Atua. Lea ua tatou i ai na molimau i ai, na perofeta ai le tamaloa ma le perofeta a le Atua o Ioelu i le feagaiga tuai. O lona uiga afai na perofetaina le feagaiga tuai, lea ua faataunuuina le feagaiga fou, ua tatou i ai i aso mulimuli. Ua tatou i ai i aso e gata ai. Amene. Lea ua tatou vaai ai, lea ua tatou molimauina mea uma lava na fetalai ai Afioga a le Atua. Praise the Lord. Tusa o Ioelu o lona mataupu e 2, lona fuaiupu e 28 ma le 29. Afai o luga o le tatou Fai mai mulimuli ane, e ui ina ua liligi ifo ai lou agaga i luga i tagata uma, ona perofeta ai lea o outou atalii ma outou afafine, e faimiti outou toeaiina, e iloa faaaliga e outou taulea, ou te liligi ifo foi lou agaga i auauna ma auauna fafine i ona aso. Shout out to the women's. Hallelujah. Hallelujah. E le o na o auauna tama, faapena foi auauna fafine. Hallelujah. Lea ua latou faia le misiona e faataunuuina. Hallelujah. Aisea? Leaga foi lea na perofeta mai ai le auauna a le Atua ma le perofeta o Ielu. Ioelu. Amene. Lona uiga, e tatau ia te oe, tatau ia te i tatou pei ona faaalia mai o aso e gata ai. Lona uiga, e tatau ona e finafinau malosi. Hallelujah. Aumai le mana lena ma le agaga paia lea ua afio ifo i luga ia te i tatou i le aso nei. Faataunuuina ai ou faiva ma ou tiute. Praise the Lord. Ia, na o le lua lava ia points na, o points foi na mo i tatou. Ia, lea ua tatou faatalitali atu. Praise the Lord. I le afio ifo o lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso, siitia ae lana Ekalesia. Fai mai lea, ae maua e outou le mana, pe a afio ifo le Agaga Paia i luga ia te outou. Lea la ua tatou i ai i le aso lenei. O le aso lenei, o le aso o le liligi ifo o le Agaga Paia o le Atua i luga o lana Ekalesia. Amene. Le Atua, faafetai i le mana o lou Agaga Paia. Faafetai i lou le tuulafoai o lau Ekalesia. Lea ua tatou i ai, lea ua tatou maua faamanuiaga. Amene. E iloa oe Samoa, e i ai taimi, le Ekalesia, e i ai taimi e polomisi mai ai se tagata ia te oe, e te le iloa pe taunuu, pe taunuu, pe le taunuu foi. Amene. A promise mai Iesu ia te oe ma se mea aumai ia te oe, ina iloa lea e le o se tagata le Atua e talapelo ai. E faamaoni lava o ia i ana folafolaga uma, pe ona folafolaina mai mo oe ma i tatou uma. Praise the Lord. Mai le galuega e 2, 17 ma 18, faauma ai le tatou lauga i le taeao lenei, 17 ma 18, ona aso e gata ai, faafofoga, ona aso e gata ai. Praise the Lord. Ae le taimi na siitia ai Iesu i le lagi, fai mai o Iesu lena ua aveina aena ia te outou i le lagi, e faapea ona toe afio mai o ia, pei o lona afio atu i le lagi, ma outou vaavaai ai. Amene. Lona uiga o aso e gata ai, tou te iloa ai le afio mai o Iesu ma le toe afio ifo o Iesu i le lalolagi e siitia atu lana Ekalesia. Amen. Fai mai le fuaiupu 13 o le mataupu muamua, fai mai, ua latou oo atu, ona o ae lea o i latou i le afeafe aupito luga, ua nonofo ai. Praise the Lord. Loga e taua, e taua ia o lo tatou omai i luga. Amene. Ua uma le taimi na tatou i ai i le aoaoga a Iesu Keriso, ua uma le taimi mo ona ausoo, o i tatou lava ia. Fai mai Iesu, fai mai le fetalaiga, oi, fai mai le afioga a Iesu, fai mai, ona o ae lea o i latou i le afeafe aupito luga. Faailoa ia te outou le afeafe aupito luga, le afeafe aupito luga lea na fai ai le sauniga lea. Le afeafe aupito luga lea na fai ai le sauniga lea. Sauniga mulimuli lea po o le Last Supper. Amene. I latou uma na i ai, so 12 i latou, ia e toatasi lava le Alii na ia faalataina Iesu i lena aso. Lea ua toe aumai lava Iesu, toe o ae lava i le afeafe aupito luga lea, o i ina na amataina ai, o i ina foi lea o le a ou faaali atu ai ia te outou. Aua le galuega lea i luma ia te outou. O le a liligi ifo ai le Agaga Paia o le fesoasoani mo outou i le afeafe aupito luga lea. Fai mai ua ae i latou i le afeafe aupito luga. Ua uma le galuega, ua uma le faleaoga, ua uma le aoga. Lea ua omai le afeafe aupito luga. O le a le va lena? Le afeafe aupito luga, o luga atu o lo o i ai le afioaga o le Atua. O lo o afio ai le Atua. Lona uiga o lou sau i luga, e te lagona ai mai le Atua. E le mafai ona e nofo ai pea i lalo o le faleaoga. E le mafai ona e nofo ai pea i lalo o le mea maualalo. Fai mai ua ae i latou i le afeafe aupito luga, o i ina na liligi mai ai le Agaga Paia o le Atua. 120 i latou na o latou i ai i totonu o le fale i le taimi lea, na o latou maua le Agaga Paia. Amen. Ekalesia, ia o se feau lena mo i tatou. Talitonu ua tatou malamalama, ua tatou iloa, e toe faamanatu ia te oe ma i tatou uma. Sau i luga. Amen. Sau i luga. Sau i luga le afeafe aupito i luga. Soso mai i luga, aua te nofo pea i lalo i le mea maualalo o lo o i ai. Aua le faatauilaloina i tatou i o tatou manatu tuai, lagona tuai, aisea? Tatou te le o maua le Agaga Paia. O le fesoasoani lena ia te oe. Maua loa i tatou le Agaga Paia, leai e te le toe solomuli lava se mea. Na o lou alu lava i luga, na o lou alu lava i luma. E te le toe solomuli, e te le toe alu i le autafa, e le toe alu i le itu taumatau po o le itu agavale, ae te sao lava lau alu i luma, sao lau alu i luma, ma e sau i luga. O i ina e te lagona ai le Atua ma Lona fetalai mai. Praise the Lord. Hallelujah. Ia o le feau foi lena mo oe ma i tatou, maua e outou le mana. Afio ifo le Agaga Paia pei ona tatou i ai i le aso Pentekoso, le aso lenei, le aso na liligi ifo ai le Agaga Paia o le Atua i luga o lana Ekalesia. Amen. Faaaupegaina i tatou, faaaupegaina i tatou. Tautala i tatou le gagana eseese o le auupega lena e avatu ia te oe. Uu i lou lima. You speak in tongues, the most important language you speak. Hallelujah. Taua le tatou tautala i le gagana eseese pei ona afio foi le Agaga Paia ma faatumuina. Te loto le Ekalesia fai mai i le mataupu 18 o tusi o le tusi Kenese. Fai mai na tasi le gagana le lalolagi. Amene. Tasi lava le gagana na tautala i tagata. Hallelujah. Ae na faamaualugaina le loto o le tagata i le gagana le tasi, manao loa le tagata latou te faua se olo e tau i le lagi. Amene. Ua manatu e sopo aku i luga o le mea o lo o afio ai le Atua. Praise the Lord. Silasila mai le Atua, a e leai ua faamaualuga tele lava le tagata. Na afio ifo lea o le Atua, ua faataapeape gagana. Haleluia. Ua le iloa e le isi le gagana la e tautala mai i le isi, ua le iloa e le isi. Haleluia. Aisea? Faamaualuga le loto o le tagata. Lea ua toe afio mai lava le Agaga Paia o le Atua. Praise the Lord. Ua toe faamalamalamaina mai le Agaga Paia lea o le Atua, le gagana ese, ua tautala i le gagana eseese, faalogo atu, o la e tautala i le gagana ese, la e malamalama ai. Amene. La e tautala mai isi gaga, la e malamalama foi i latou gaga. Toatele i latou, toatele ituaiga mai lea gagana ma lea gagana sa o latou i ai. Ae na malamalama uma le fesootaiga o le Agaga. Amene. Ua toe afio mai lava le Atua e toe faasaoloto ia te i tatou, ina ia malamalama i le Agaga. Amene. Mafai ona tatou malamalama i le Agaga, le gagana, le gagana le Agaga Paia. Pe o tatou iloa lelei le Atua. Pe o tatou tumau i le Atua. Faaaupegaina ai oe ma i tatou uma. Pe ona afio ifo le Agaga Paia i lenei aso. Soifua ona Iesu. Amen and amen. Praise the Lord. O sau patipati faamanuia le viiga o le Atua. Praise God. Hallelujah. Amen. Le aso lenei o le aso fai mai ai Iesu i ona ausoo. Soso mai luga. Come up higher. Come up to the next level. Te le outou le afiafi aupito i luga pei ona ou fai atu. E ese le taua. O i ina na fai ai le latou tausamiga mulimuli po o le Last Supper. Amene. A lea ua toe aumai lava i le aso lenei. O i ina e te iloa mai ai au. O i ina e te lagona mai ai, e afio ifo ai le Agaga Paia ia te oe. Taimi uma tatou te fai le faamanatu. Talitonu o se taimi taua ia te oe. Taimi ua.